Beth mae'r ddeddf yn ei olygu i mi? Dyma adnodd i'ch helpu fel ymarferydd i weithio'n unol ag egwyddorion Ddeddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2014. O fis Ebrill 2016, bydd yn rhaid i chi weithio'n unol â Ddeddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2014. Mae'r ddeddf hon yn moderneiddio gwahanol rannau o gyfraith gofal cymdeithasol ac yn dod â nhw at ei gilydd. Mae'n cynnwys 2 adran. Y ddeddf. Y rheoliadau, sy'n rhoi mwy o fanylion ar beth sy'n rhaid i ni ei wneud dan y ddeddf. Y codau ymarfer, sy'n rhoi canllawiau ymarferol ar sut i weithredu'r ddeddf. Mae'n symleiddio'r ffordd y bydd gofal a chymorth yn cael ei ddarparu ar gyfer pobl sy'n rhoi gofal a phobl sy'n derbyn gofal. Mae'r ddeddf yn cynnwys 11 rhan. Mae'n seiliedig ar 5 egwyddor ac yn diffinio'r bobl y mae'n effeithio. Gellid meddwl amdanyn nhw fel y 2 elfen. Pobl, rhannau, egwyddorion. Mae'r ddeddf yn effeithio ar ofal a chymorth. Oedolion, pobl dros 18 oed. Plant, pobl dan 18 oed. A gofalwyr, oedolion neu blant sy'n darparu gofal a chymorth neu'n bwriadu gwneud hynny. Mae'r ddeddf yn cryfhau'r broses o ddiogelu ac amddiffyn oedolion a phlant. Mae yna ddyled swyddau newydd ar bartneriaid perthnasol awdurdodau lleol fel sefydliadau iechyd, yr heddlu ar gwasanaethau prawf, i roi gwybod i'r awdurdod os bydd unrhyw amheuaeth fod unigolyn yn wynebu risg. Mae yna bwerau cyfreithiol newydd i awdurdodau lleol i amddiffyn oedolion sy'n wynebu risg. Mae'r ddeddfwriaeth bresennol i diogelu plant yn parhau ar waith. Egwyddorion. Mae'r ddeddf yn seiliedig ar 5 prif egwyddor. Mae rhain yn arwain sut rydyn ni'n cydweithio â phobl a sut bydd gwasanaethau'n cael ei darparu yn y dyfodol. Mae'r egwyddorion yn rhan anatod o'r cod ymarfer proffesiynol at gofal cymdeithasol. Mae'n bwysig bod pobl sy'n darparu gofal ac yn derbyn gofal yn gyfarwydd ar egwyddorion ac yn ei deall ac yn gwybod sut maen nhw'n berthnasol yn ymarferol. 1. Llais a rheolaeth. 2. Atal ac ymyrryd yn gynnar. 3. Llesiant. 4. Cydgynhyrchu. 5. Amlasiantaeth. Egwyddor 1. Llais a rheolaeth. Mae'r ddeddf yn sicrhau bod unigolion a'u llesiant yn ganolog i'r broses o wneud penderfyniadau. Mae'n rhoi llais cryfach a mwy o reolaeth dros y cymorth y maen nhw'n ei gael ac yn hybu eu llesiant, fel y gallen nhw gyflawni'r hyn sy'n bwysig iddyn nhw. Gall hyn olygu cael cartref diogel a pharhaol, gallu cymryd rhan mewn gweithgareddau y maen nhw'n ei mwynhau, neu gallu cynllunio pryd a'i goginio. Bydd hyn yn galluogi unigolion i aros yn annibynnol yn hirach, ac i aros yn eu cymunedau neu ddod yn rhan ohonyn nhw gyda chymorth teuluoedd a chyfeillion. Egwyddor 1. Llais a rheolaeth. Dyma rhai enghreifftiau o'r ffyrdd y gallwn ni wneud yn siŵr bod gan bobl lais cryf a rheolaeth go iawn. Dylid sicrhau bod plant sy'n derbyn gofal ac oedolion gydag anghenion gofal a chymorth yn gallu cael gafal ar wasanaethau eiriolaeth mwyn helpu i leisio eu barn a'u dewisiadau. Dylid ystyried safbwyntiau plant pan fod rhywun yn gwneud penderfyniadau am eu bywydau, enghraifft lle maen nhw'n byw, hyd yn oed os yw'r penderfyniad hwnnw'n gorfod cael ei wneud mwyn eu hamddiffyn rhag niwed. Mae gan oedolyn hawl i wneud penderfyniadau y gall eraill eu hystyried yn anoeth neu'n risg os oes ganddyn nhw'r gallu wneud hynny. Egwyddor 2. Atal ac ymyrryd yn gynnar. Mae'n bwysig bod cyngor a chymorth amserol yn cael ei darparu i unigolion mwyn atal pethau rhag cyrraedd y pen a throi'n argyfwng. Gall dulliau atal ac ymyrryd yn gynnar wneud gwahaniaeth enfawr i fywydau pobl, gan y gall leihau'r angen am ofal neu gymorth tymor hir neu oed i'r angen hwnnw. Nod y ddeddf yw gwneud yn siŵr bod pobl yn gallu gofyn am cymorth sydd ei angen arnyn nhw pan fwy angen, mwyn atal eu sefyllfa rhag gweithygu. Bod gofalwyr yn gallu cael gafal ar gymorth i'w helpu yn ei rolau gofalu ac mwyn cynnal eu llesiant eu hunain. Egwyddor 2. Atal ac ymyrryd yn gynnar. Bydd amrywiaeth ehangach o ddulliau ataliol yn helpu pobl i fyw mor annibynnol a phosibl,
gan leihau'r angen am ofal a chymorth mwy ffurfiol. Enghraifft, mae Siôn yn symud allan o gartref gofal preswyl i blant i'w fflat ei hun. Mae'r gweithwyr cymorth wedi bod yn cydweithio â Siôn gan ei baratoi ar gyfer symud. Mae'n teimlo'n unig. Mae Jane, ei weithiwr gadael gofal, yn awgrymu ei fod yn ymuno â chlwb swper ar gyfer pobl ifanc ac mae'n gwneud hynny. Mae'r cwmni a chyngor a chymorth ychwanegol y clwb yn helpu Siôn i addasu i fyw ar ben ei hun. Egwyddor 3. Llesiant. Mae hawl pobl i lesiant yn rhan ganolog o'r ddeddf. Mae gan bobl gyfrifoldeb dros eu llesiant eu hunain, ond bydd angen help ar rai gyflawni hyn. Bydd y ddeddf yn newid y ffordd y mae gwasanaethau cymdeithasol, iechyd a gwasanaethau gofal a chymorth eraill yn gweithio gyda'i gilydd i helpu a chefnogi pobl, gan wneud yn siŵr y gall pobl sydd angen gofal a chymorth, a gofalwyr sydd angen cymorth, fwynhau llesiant ym mhob ran o'i bywyd. Mae cefnogi llesiant unigolion yn rhan bwysig o'ch rôl, fel y mae helpu pobl i gyflawni'r hyn sy'n bwysig iddyn nhw. Egwyddor 3. Llesiant. Gellir dehongli llesiant mewn sawl ffordd. Mae geiriadur Saesneg Rhydychen yn ei ddiffinio fel bod yn gyfforddus, yn iach neu'n hapus. Wrth gefnogi unigolion gyda'i llesiant, mae'n bwysig deall beth mae hyn yn ei olygu iddyn nhw. Mae hyn yn cynnwys bod yn ddiogel, cael rhywle addas i fyw, bod yn rhan o'r broses o wneud penderfyniadau sy'n effeithio ar eich bywyd, cael ffrindiau a bod yn rhan o gymunedau da, cryf, cael pob cyfle i wneud yn dda ym myd addysg, teimlo'n dda am eich bywyd, ar gyfer oedolion ei bod yn gallu gweithio, ar gyfer plant, ei bod yn gallu tyfu i fyny yn hapus ac yn llwyddiannus, a'i bod yn derbyn gofal da. Egwyddor 4. Cyd-gynhyrchu. Dan y ddeddf, bydd unigolion yn cyfrannu fwy at gynllunio a darparu eu cymorth. Bydd yn golygu cyd-weithio nhw a'i teulu, eu ffrindiau a'i gofalwyr, mwyn sicrhau bod ei gofal a'i cymorth y gorau y gall fod. Bydd cynnwys unigolion i raddau mwy hefyd yn helpu newid eu perthynas â'i gwasanaethau fel nad dim ond defnyddio'r gwasanaethau maen nhw, ond ei bod hefyd yn helpu i'w cynllunio a'i darparu. Mae'n cydnabod eu cryfderau a'r arbenigedd y gallan nhw eu cynnig hefyd. Bydd hyn yn sicrhau bod ein gwasanaethau gofal a chymorth yn cael eu cynllunio ar sail yr hyn sydd bwysicaf i'r unigolyn. I chi, mae cyd-gynhyrchu yn golygu cyd-weithio â phobl mewn ffordd fwy cyfartal, a'i ystyried nhw fel ei arbenigwr ar ei sefyllfa a chytuno ar ffyrdd gallwch gydweithio mwyn sicrhau llesiant. Egwyddor 4. Cyd-gynhyrchu. Gallai hyn olygu cael sgwrs ag unigolyn am ei gryfderau a sut y gall gydweithio â chi mwyn cyflawni'r hyn sy'n bwysig iddo neu iddi, goresgyn unrhyw rwystrau. Cydweithio ag unigolyn i wneud penderfyniadau am y ffordd orau o'i gadw'n ddiogel ac yn iach, yn hytrach na ddefnyddio'r dull un ateb i bawb. Enghraifft, menter gymdeithasol. Gweithio gyda mathau o wasanaethau newydd sy'n cael eu sefydlu a'i rhedeg gan y bobl sy'n ei defnyddio. Egwyddor 5. Amylasiantaeth. Mae partneriaeth gadarn rhwng yr holl asantiaethau a sefydliadau yn hanfodol mwyn gwella llesiant unigolion sydd angen gofal a chymorth, a gofalwyr sydd angen cymorth. Mae'r ddeddf yn cryfhau trefniadau cydweithio rhwng awdurdodau lleol a phartneriaid perthnasol eraill fel sefydliadau iechyd, gwasanaethau brys, tai, addysg ar blynyddoedd cynnar, y sector gwirfoddol, gwasanaethau cymunedol, gwasanaethau prawf. Egwyddor 5. Amylasiantaeth. Bydd dulliau cryfach o weithio'n amylasiantiaethol yn helpu wella llesiant pobl, ansawdd gwasanaethau ac yn lleihau dyblygu. Bydd hyn yn sicrhau bod y mathau cywir o gymorth a gwasanaethau ar gael i ddiwallu anghenion pobl yn eu cymunedau lleol. Enghraifft, mae canolfan iechyd a lles wedi datblygu mewn ardal wledig sy'n cynnwys ynghyd meddygfa, clinigau cleifion allanol, grwpiau iechyd a lles ac ynhelid gan y sector gwirfoddol a gwasanaethau gofal cymdeithasol, a'r cyfan dan yr un to.
Mae hyn yn darparu mwy o ofal a chymorth integredig ar gyfer pobl leol ac yn creu canolbwynt iechyd a lles ar gyfer y gymuned. Mae'r ddeddf yn golygu y bydd angen i sefydliadau a gweithwyr gydweithio'n agos mwyn gwella llesiant pobl sydd angen gofal a chymorth a gofalwyr sydd angen cymorth. Bydd hyn yn parhau i gynnwys gwrando ar safbwyntiau a theimladau'r unigolion, eu trin a pharch ac urddas, ystyried eu diwylliant, eu credoau a'i hanghenion o ran iaith, eu helpu i wneud eu penderfyniadau eu hunain, gydag oedolion, hybu annibyniaeth lle y bo'n bosibl, gyda phlant, hybu magwraeth gan eu teuluoedd eu hunain lle y bo'n ddiogel a phosibl i wneud hynny. Cydweithio mwyn cefnogi lles.